Assalamualaikum dan selamat datang ke channel Di Panahon Explorer. Oke, terlebih dahulu saya ucapkan salam sejahtera dan saya doakan Anda semua dalam keadaan sehat walafiat di samping keluarga yang tersayang dan menjaga diri di sepanjang tempo pandemik COVID-19. Pada kali ini kami akan kongsikan pengalaman kami melakukan eksplorasi di sebuah tempat yang dipanggil Taman Maha ataupun lebih dikenali sebagai taman yang terselindung, di mana tempat ini terletak di Seremban 3, berhampiran dengan Lebuh Raya untuk ke Port Dickson. Sebenarnya Taman Maha ini terletak agak tersorok disebabkan tempat ini telah ditumbuhi oleh semak samun, maka kedudukannya agak terlindung daripada pandangan ramai. Tempat ini juga kami temui secara tidak sengaja semasa kami melakukan eksplorasi di sebuah bangunan kedai yang berhampiran, dan pada masa tersebut juga kami telah melihat bangunan yang terdapat berhampiran dengan bangunan kedai ini, dan pada asalnya kami menganggap tempat ini juga adalah satu kawasan kedai yang terbengkalai. Dan apabila kami melakukan tinjauan dan kami dapat adalah satu taman perumahan yang telah terbengkalai hampir 10 ataupun 15 tahun. Oke, seperti mana yang telah kami tunjukkan ataupun kongsikan di dalam video, kawasan ini terdapat 2 deret bangunan dan setiap bangunan mempunyai reka bentuk yang sama. Dan apa yang menarik di dalam kawasan rumah tinggal ini, kami dapati setiap blok ataupun setiap rumah yang berada di dalam kawasan tersebut kelihatan amat kemas daripada kotoran-kotoran seperti barang-barang yang terbuang, karena setiap rumah yang kami pergi adalah kelihatan sama, hampir kesemuanya adalah terlalu kemas untuk sebuah rumah yang terbiar. Semasa kami melakukan tinjauan pada waktu siang di rumah ini, apa yang merisaukan kami semasa mula-mula sampai di tempat ini adalah terdapat kehadiran binatang liar. Dan apa yang saya nampak ketika itu adalah seekor babi hutan, dan kami hampir bertembung semasa mula-mula masuk ke kawasan ini, dan kami terpaksa mengambil langkah berjaga-jaga karena risau sekiranya binatang tersebut meluruh ke arah kami. Semasa melakukan tinjauan di sekitar luar kawasan rumah ini, bukan saja terdapat babi hutan, kami juga melihat biawak berada di lorong kawasan rumah ini, dan agak besar juga. Dan kami terpaksa mengambil sedikit masa sebelum masuk ke dalam rumah ini, yang dimana kami hanya melakukan tinjauan di bagian luar, dimana kami boleh lihat keadaan di dalam rumah ini yang memang kemas untuk satu rumah yang terbiar seperti yang saya katakan tadi. Dan apabila kami memasuki rumah ini, benda yang pertama menarik perhatian saya adalah dimana saya melihat terdapat tulang haiwan yang saya rasakan itu adalah tulang anjing yang berada di rumah kedua yang kami masuk. Dan saya beranggapan mungkin haiwan ini dibunuh di dalam rumah itu, ataupun
mati di dalam rumah itu karena terdapat percikan darah di bagian dinding rumah ini, dan mungkin juga terdapat orang yang tidak siuman ataupun mempunyai sebab-sebab tertentu untuk melakukan perkara tersebut pada haiwan itu di dalam rumah itu. Okey, selain menemui tulang haiwan di dalam rumah tersebut, saya juga dapati hampir setiap rumah di kawasan ini terdapat satu pemandangan yang hampir sama, iaitu setiap rumah mempunyai stalaktit, iaitu bongkah-bongkah yang terjadi akibat air mineral di dalam bangunan tersebut ataupun titisan mineral yang berlaku terlalu lama dan menghasilkan seperti bongkah-bongkah yang biasa kita jumpa di dalam gua. Namun di dalam kawasan ini ianya belum menjadi bongkah yang besar dan masih dalam keadaan pembentukan awal stalaktit ni. Dan biasanya ini kita akan jumpa pada bangunan-bangunan yang tinggal di sekitar kawasan bandar, kerana benda ni kita hanya akan jumpa di dalam gua. Setelah mengambil sedikit masa melakukan tinjauan di kawasan ini, semasa kami berada di penghujung kawasan ini, kami temui lorong yang sampai ke satu tempat ataupun lebih senang jalan mati di penghujung kawasan perumahan ini. Dan di sini juga saya merasakan seakan diperhatikan semasa berada di sana, walaupun pada waktu siang memang terasa agak meremang di kawasan itu. Dan apa yang kami lalui ketika berada di sana adalah satu tempat di rumah yang kedua. Semasa melakukan tinjauan di bagian atas rumah ini, saya mendapat satu perasaan yang agak tidak selesa, seakan-akan menghalang saya untuk masuk ke sebuah bilik ini. Dan saya hanya mengambil gambar dan rakaman daripada luar bilik ini kerana saya perasan akan pintu masuk bilik ini terdapat tumbuhan, mungkin juga dalam keadaan kebetulan pokok ya ataupun rumput yang tumbuh seakan-akan menjadi penghalang di pintu masuk bilik ini. Namun pada ketika itu saya merasa amat berat hati untuk melangkah masuk. Saya pun tidak ada jawapan kenapa tiba-tiba mengalami perasaan seperti itu. Dan selepas selesai melakukan tinjauan, ketika dalam perjalanan balik saya merasakan lutut bahagian kiri saya terasa sakit. Dan adakah ini ada kena mengena dengan tempat itu ataupun tidak, saya pun kurang pasti, kerana sepanjang melakukan tinjauan di tempat ini memang tidak ada pergerakan-pergerakan yang lasak. Dan ini juga terjadi kepada Jas semasa kami melakukan eksplorasi malam, di mana pada keesokan harinya dia pun mengadu yang lutut sebelah kanan merasa sakit. Dan sama seperti sebelum ini, memang tidak ada sebarang pergerakan yang lasak sepanjang berada di tempat ini.
Oke, untuk eksplorasi pada waktu malam kami telah ke tempat ni lebih kurang jam 11 malam, dan sebaik saja kami memasuki kawasan rumah ni, terdapat satu perasaan yang kurang selesa. Namun kami teruskan juga untuk aktiviti eksplorasi ini, di mana kami disambut dengan kehadiran kelawar. Seperti biasa, kelawar itu wajib untuk tim kita orang ni untuk menyambut kami, kedatangan kami. Dan kami memulakan eksplorasi di rumah yang kedua, rumah yang sama yang kami pergi pada waktu siang. Dan apabila kami berada di bahagian atas, saya juga terdengar bunyi seakan-akan ada orang yang sedang bersembang di bahagian bawah. Seakan-akan orang itu datang ke tempat kami berada, karena pada masa itu memang kedengaran jelas terdapat dua orang sedang bersembang dan terdengar bunyi pergerakan di luar rumah. Dan apabila pada masa tersebut saya telah turun ke bawah dan saya dapati memang tidak ada sesiapa. Benda ni memang sering terjadi semasa berada di sana. Terdengar seakan-akan ada orang yang datang, namun apabila diperiksa memang tidak ada sesiapa di situ. Dan bunyi seakan-akan orang yang datang itu juga kedengaran semasa kami berada di rumah yang ketiga, di mana memang perasaan saya ketika itu mengatakan kami sedang diekori. Dan memang jelas pada pendengaran saya memang terdapat pergerakan ataupun ada bunyi seakan-akan orang sedang bersembang dan berjalan naik ke atas. Dan apabila saya cuba untuk melihat di bagian bawah, memang seperti di rumah sebelumnya, memang tidak terdapat siapa-siapa di kawasan rumah itu. Okey, bagi pendapat saya, kemuncak perkara-perkara yang ganjil ataupun pelik berlaku di kawasan itu adalah di rumah yang terakhir, rumah terakhir pada deretan yang pertama, di mana semasa berada di bahagian depan rumah tersebut, kami telah beberapa kali terdengar bunyi hempasan yang datang daripada rumah yang berada di hadapan kami. Dan apabila kami masuk ke dalam rumah ni juga, saya sempat mendengar bunyi pergerakan di bahagian tepi rumah tersebut, di mana kawasan itu adalah kawasan hutan. Dan di sini juga lah kejadian yang betul-betul pelik bagi kami. Namun benda ni hanya disedari selepas kami melakukan proses editing, di mana apa yang dilihat dalam rekaman tersebut adalah terdapat satu bayang-bayang yang melintas di hadapan Jas. Dan pada ketika itu kedudukan kami sedang menaiki tangga, di mana Jas berada di hadapan dan saya berada di belakang.
dan bayang-bayang yang dilihat dalam rekaman tersebut adalah agak pelik, karena sekiranya ia adalah bayang-bayang kami yang tidak selari dengan kedudukan kami dan cahaya lampu, karena memang bayang-bayang tersebut jelas melintas di hadapan jas ketika itu. Dan semasa saya berada di belakang, memang saya tidak melihat apa-apa. Dan dalam rekaman ini juga memang kedengaran bunyi tapak kaki yang berlari ke atas. Dan ketika itu juga memang kami tidak mendengar apa-apa. Dan kejadian sama juga selepas bayangan itu melintas, dalam rekaman memang jelas kedengaran bunyi berbisik yang pada mulanya saya sangkakan jas yang berbisik. Namun sepanjang kami melakukan eksplorasi, setahu saya jas tidak pernah melakukan bisikan-bisikan seperti itu. Sekiranya ada yang ingin disampaikan, jas akan memberi isyarat kepada saya untuk bersuara. Namun ketika itu kami sedang bersama-sama menaiki tangga, dan memang bisikan itu memang jelas kedengaran, dan bunyi bisikan itu tidak jelas apa yang dibisikkan. Dan semua ini berlaku ketika itu memang kami tidak menyadari semua kejadian itu, dan kejadian ini hanya disadari selepas kami melakukan proses editing. Dan di rumah terakhir ini juga dalam rekaman yang jas lakukan, kami telah melihat satu objek berwarna putih di atas bumbung rumah ini. Untuk makluman, rumah ini hampir ke semua rumah yang ada tidak mempunyai bumbung ataupun tidak siap dibina dalam keadaan berbumbung. Dan apa yang kami lihat pada ketika itu adalah satu objek putih seakan terbaring di atas bumbung tersebut. Dan ini juga disadari selepas kami melakukan editing, dan ini agak mengejutkan kami karena semasa berada di lokasi memang kami tidak melihat apa-apa di kawasan itu, memang tidak merasa ada apa-apa yang ganjil pada pandangan kami, kecuali bunyi-bunyi yang berlaku di sekitar kami. Dan selepas kami beredar ke bagian depan rumah ini ataupun deretan kedua, kami juga mendengar bunyi yang datang daripada hutan yang berada di belakang kami, seakan-akan ada bunyi pergerakan dan bunyi seakan-akan burung. Dan jas telah memberi isyarat kepada saya untuk berhati-hati karena kami risau akan kehadiran binatang-binatang liar semasa kami berada di penghujung rumah tersebut. Dan kami juga
mengalami sedikit masalah di hadapan deretan rumah yang kedua, karena kami ingin mencari jalan yang sesuai ataupun yang selamat untuk memasuki rumah tersebut. Dan setelah kami berbincang, kami akan memasuki salah satu daripada rumah tersebut, karena hampir semua rumah yang ada memiliki reka bentuk yang sama, dan kami telah memutuskan untuk melakukan sesi stay down di sebuah rumah yang terletak di deretan yang kedua. Dan semasa melakukan sesi stay down tersebut, kami telah mengambil masa hampir 20 ke 25 menit untuk merasai suasana malam di tempat ini. Dan alhamdulillah di rumah ini memang tidak ada apa-apa yang ganjil berlaku, melainkan semasa melakukan sesi stay down tersebut, saya telah melihat satu perkara yang agak ganjil bagi diri saya, karena terdapat tumbuhan ataupun lalang yang tumbuh di hadapan saya, kelihatan bergerak-gerak, walaupun pada ketika itu tidak terdapat angin, karena apa yang saya lihat di sekeliling saya memang tidak ada sebarang pergerakan dari mana-mana tumbuhan maupun pokok ataupun rumput. Dan apa yang saya lihat hanya rumput lalang itu bergerak. Saya mulai menyadari kejadian ini apabila melihat hanya satu batang lalang tersebut bergoyang, dan apabila saya perhatikan memang tidak ada sebarang serangga yang berada di bagian tumbuhan tersebut. Dan agak pelik karena rumput ataupun pokok yang berada di sekitar tidak bergerak pun. Selepas selesai menjalani sesi stay down, kami pun perlahan-lahan keluar daripada lokasi, dan alhamdulillah tidak ada apa-apa sebarang yang ganjil ataupun yang tidak diingini berlaku. Dan sepanjang perjalanan balik pun dalam keadaan yang baik, dan kami sampai ke rumah masing-masing dalam keadaan yang selamat, melainkan Jas, karena pada keesokan paginya dia mengadu yang lutut dia juga sakit seperti yang saya ceritakan awal tadi. Dan ini mungkin juga ada kena-mengena dengan kawasan ini, karena memang tempat ini bagi pendapat saya sendiri memang terdapat penghuninya di tempat ini. Oke, itu saja perkongsian kita untuk kali ini. Dan apa yang boleh saya katakan adalah Taman Maha ini memang agak terpencil dan agak tersorok, dan ini adalah punca kami menamakan tempat ini ada taman yang terselindung, karena memang betul-betul terselindung daripada pandangan awam. Dan tempat ini memang menarik untuk melakukan eksplorasi di kawasan ini. Dan saya berpendapat juga kawasan ini sebaik-baiknya dimajukan semula, karena struktur bangunan yang ada masih dalam keadaan baik, cuma akan mengambil kos untuk membersihkan kawasan ini dan memulihkan semula rumah ini, karena rumah ini dalam keadaan 70% siap. Dan kami juga tidak mendapat sebarang info mengapakah
rumah ini ditinggalkan begitu saja dalam tempo yang agak lama. Oke, itu saja untuk kali ini, sehingga kita bertemu lagi di video akan datang, dan saya berharap Anda semua terhibur dengan video ini dan suka akan video ini. Jangan lupa like, share, dan subscribe channel ini. Dan akhir kata saya ucapkan agar Anda semua sentiasa dalam keadaan selamat dan sentiasa menjaga diri di sepanjang tempo pandemik COVID-19 ini. Oke guys, assalamualaikum, terima kasih dan enjoy.